Ntelu bee le bota jaŋ, you know, so n bee le be baluu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo baa bee yaa. Wo ka daŋ ne, you know. Hello viewers, welcome back again to Active TV. Ŋa ali bee kontoŋ, m be a fo la ali bee ko welcome back to Active TV. Moolu ye ɲiŋ video kii n ɲe, video miŋ ye a loŋ ko m bi naa wo le play la teŋ, Kombonka la video, Ibrahima Janko Solo, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka a muta baake niŋ i naata musically la. Outside of music, to be honest, m maŋ a la life loŋ baake. Bari moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka a muta baake niŋ i naata musicoo kono, you know, Cairo Dro a ka wo le preach a la musicoo kono, moolu ye ke kiliŋ ti, you know, fatanfansoolu teŋ a ka wo le preach, you know, puru moolu ye fatanfansoolu bula, aniŋ fanaŋ kanoo fanaŋ, a ka wo fanaŋ denki la denkiloo kono baake. Bari Kombonka ŋa a je, a la video be trend kaŋ social media, baama a be tii kaŋ. Artistoolu minnu ye a loŋ ko, you know, i ke la dookelu taa, i ka doolu ke DJ ti, i ka doolu ke fenkoolu ti, i ka doolu ke doolu ti, doolu ti, doolu ti, doolu ti, i ka tu artiste doolu koɲee la. Ite la kuwo be daa wo daa, i ka wo le promote. Wo baa bee yaa, wo le banta saayiŋ. Ali ŋa ali lamoyi ɲoo la ɲiŋ video la, m be a bee play la jaŋ ne because Kombonka is a household name, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a darajata, a ye voice soto baake Gambian musicoo kono. But niŋ a fintita naŋ a be complain kaŋ kuwo la ka a yitandi ko, you know, artistoolu minnu ka DJ recruit, promoter puru ka itelu la kuwo dammaŋ promote. You know, a yitandi teeri kafoo kuwolu, you know, a yitandi fanaŋ ko niŋ i lafita i naata i ke kiliŋ ti. You know, a ye baamaa tindi. So, you know, m maŋ a loŋ muŋ ne be a border kaŋ, to be honest. You know, but Kombonka, m be a soto la Active TV three question, ɲininkaari sabo. Niŋ a be kacaa la, a si ke noo ɲininkaarolu kono m be a ɲininkaa la ɲiŋ question la, muŋ ne ye a fintita a ye baamaa tindi teŋ, muŋ ne be a kamfaariŋ Gambian music industry ɲiŋ kono. Bari ali ŋa ali lamoyi Kombonka la ɲiŋ diyaamoo la, ali bee ye a fo n ɲe, ali ye muŋ ne miira, ali comment, comment section o kono, ali ye a fo n ɲe. Muŋ ne be Kombonka waali kaŋ jaŋ ate la miiroo to? Muŋ ne ye a tinna, muŋ ne ye a push up to this level, fo a ye ɲiŋ video record, fo a be baamaa tindi kaŋ teŋ? Ali comment, ali ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne miira. Ntelu bee le bota jaŋ, you know, so n bee le be baluu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo baa bee yaa. Wo ka daŋ ne, you know, artistoolu minnu ye a loŋ ko, you know, i ke la dookelu taa, i ka doolu ke DJ ti, i ka doolu ke fenkoolu ti, i ka doolu ke doolu ti, doolu ti, doolu ti, doolu ti, i ka tu artiste doolu koɲee la. Ite la kuwo be daa wo daa, i ka wo le promote. Wo baa bee yaa, wo le banta saayiŋ. Puru ali ye wo loŋ, ali ye a understand. Niŋ ali lafita, you know, ali ye kayiroo soto nte bulu, ali be baa bee yaa le bula la, ali ye nte la kuwo, ali ye a taamandi komi ŋa dookuwo miŋ ke. M maŋ a fo m maŋ miŋ dookuu, m maŋ miŋ dookuu, m maŋ need ali ye reward. Bari ŋa feŋ wo feŋ dookuu, ali ye a muka telle, bari lafa la ali ye a janjandi, a ye futa i ma. Moo doolu be siiriŋ bankoo kaŋ ne, i be siiriŋ Gambia tooyaa la, bari i be siiriŋ, you know, teeri teeri kafoo tooyaa la, you know, aniŋ baadiŋ baadiŋ fenke niŋ doo. I be Gambia koɲee kaŋ, moo jamaa le ye talent soto ɲiŋ bankoo kaŋ, i buka i baa bee sponsor, you know. Ali ka tu tooɲaa baa bee sponsor la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ teeri kafoolu, you know, every time, saa wo